Hej. Hallo. Susoqalerpat? Pinnersartinniarpunga. Katilerut pinnersarnissara uanga misilillunga. Qaa. Aa. Siullertut ilaa. Lik, lik, lik. Primeri. Tassa primeri isumaqarpoq imaat pinnersaatit qulaanit ikkutinngilaataa siulleq ikkussasoq. Soorlu amiutit. Taamaattarput. Qillalaakkujupputit. Aappaattut concealeri. Imaat soorlu bumsiaq illit soqarpiarneq takulla. Asuligooq peqarput maanna. Asserlugu. Concealers. Matusersuul. Naamik isit siulliukkusun. Naakilliimisa. Aana. Aamma isinut øjenskyggimut imaattoq. Primeri. Asseqqanerl. Attaga. Taava loose powder. Ui. Imaat suliartuleraangama rutinerit takulerparsi. Ikiartuleraangavit. Ja. Aappaa nalunarpasimmat. Aa, stop. Qassit krooniannak. Uanga pisuunngilanga taama sanasaramik. Sorlertoruna palette. Una immaqa. KVD-minngaanniit. Wow! 1 krone salilaariarlugu. 25. Atussavarput. Una transition E-taqaa. Naluarama kalaallisut qanoq taasarneq. Uanga itikkuaasut taatimi Illornaruttortunga. Imannak. Aamma. Isiutit nuisillugu. Taama. Ajunngilaq. Aamma. Minippat. Qaninnerluni siulliukkiga. Qanilli qaffiliarniarluni erininni. Uu, ai, kiisa allarsuaq ajunngilaq. Sulilleqisuli. Qanoq, oqarpunga taasiissuara. Taasilaara. Illimmi illarsaarinermi. Una taasilaara. Taamaaleqqissaaq. Aa, piareertuppunga. Iguttak. Utaqqikatallunga. Aamma una. Uatsila taanna. Katilerut naturliusaaniarama. Uangaanni. Illu. Ataga. Nej. Taava. Isit qituusanneq piuminaalaarami. Imaat børste. Nå. Fix Pluseriarlugu ilaa. Taava una glitteri nuisanerussammat. Tikkuangara. Kuluumpakkami isit eqqumiilaarami. Pinnersaasartuulluni erloqinarunnaarluni. Uallut. Torrak. Naa, torrak. Malinna. Aminga. Illimi isit aalas. Imaaligummi imaaleqataasara. Una atuinnalerpoq. Okay. Taannaran. Uisaannaran. Uallutit. Qanormi isissaassutit. Isissaassutinngilaq qulaa. Wow. Issaqannginnami suli takusinnaanngilaq qanoq. Kusatsikkiartorpa? Sequnngersinnaavat massakkut. Uuminnga ataapilaa. Aappaani killormoortoq. Sukataarneq. Illit naqittaa. Sequnngeraluttuinnaravit. Naqikkaluttuinnarak. Atai uila. Wow. Fix. Isit fixerlakka. Wow. Taava eyelinereq. Aamma KVD. Yndlingserallaanngikkaluarpaa taannaannangajassuaq atorparput kisianni. Ajo, wingiliukassakka. Unillutik. Nuuttuuqinaat. Kukkummia. Uilaarit. Aja, illit eqisallutit nalunat. Wingersuit piiginnassaqaat. Ilua. Massa. Eyeliner sequmereerikatappa. Annassinnaanerlu. Tarrittap. Taava amerloqereersoq. Malunnartoq. Kisianni uani sanaannarlutik. Ila. Allat ajornaqaaq. Tang, tang, tang. Aja, uanga tanorpil. Isit pussunniaqaaq. Isit pussunniunngillat, taamaammat qulerneq pissunga. Uumi pussupparput. Sissu. Sinaaniit marsaqqissaarpunga. Uuminngaanniit toortilaaginnartutsi. Naa, pussutsikkama. Taanna pussussisinnaavara. Takkumi. Pussupparput. Arraa. Nammineq savit. Qummut qiviarit. Uillutit. Qunnisut isiginik. Ikungami isigalutit taava. Uillutit pussuppakka. Aa. Pussuppakka. Aa. Annissavit. Aa, naa, naqikkukku. Pussus. Qimeriat qulikattassimagami. Pussuaq. Uagin. Sequnngerit. Assaas. Sulaqaaq. Soormi sekundigaanni. Assaat qimeriat asanaraluit. Nuuttoortippat. Qummuaraq. Panerpa iluartup pilu. Uunga killippugut toortoorik isikkut. Taava eyelineriaruk ammuungasoq. Taava qummooriarluarik territtara. Mascara iluaat. Utaqqisaakku takorusuppassuit. Suna takutikkami. Taava. Foundationissavara erliginngisannik akikinnersiorlugu. Maybelline. Akisarput Lukas. Akikitsuara. Soorunami qalipaataa uimuuqqillaarpasinngilaq uannoq. Una atilaanuttat qummoorlu. Qunatisaarmi. Nuttat qummoorlugit. Taava qanoq kuluutsinniarpa? Immaqa. Isaat atai pivallaarnani taakku qaammarteqqilaassaaq. Soorunami uanni qaqorpasinnerulerpoq aamma una uanga ukiukkut qalipaat. Uanga aamma taama. Aa, tassa massakkut. Sinnerserup uluakka assigiillusi. Aatsaat concealeri. Soorlu marluk. Siullermik bumsernut taava massakkut qaammartikkusutai ersarisserusutagut. Qassiit. Taava soqqarpoq. Puua. Qummut qiviarit sequnngeqqallutit. Aa, qummut qiviaannaasoq sequnngermat. Aa. Sooq qimaasaq? Tuungajuttuarimmiu isi. Tuunnginnerani sequnngertussaavutit. Filtereqarpasi? Aa, assaas. Aa, ersarissitip. Assaa akisoorsuaq. Ujungil. Tassa taama pudderivoq. Ja. Taava. Una Goodieboximinngaanniit. Ui, setting powder. Qummut qiviaqqigit. Taava pudderi qummut qiviarit. Taava qallui. Unaanngitsoq. Aana Anastasiaminngaanniit. Dipbrow. Naluara kisianni una qanoq atortarneq. Taarsippa. Qaavanilavinngi. Amiilaarnerujussuaq. Ajortoq. Aaqqissavakka, snegliuinnartissavakka. Taanna. Spooler. Torp. Sund. Tryk. Tassa oqimaassaaq kiinara. Aa. Ateqallutit. Tullianut sunnimassakkut. Bronzeri atussavarput Estée Lauderiminngaanniit. Immaqa qalipaateqatigiinnaraluarpoq. Qalipaateqatigiissaannginnami. Taartuusussaq. Immaqa uanngaanniit ilinnoortoq. Aajuna, aajuku uagut. Sui. Assut qernertupilu. Qarsungavallaarunnaarput ila. Okay. Naa. Kisianni qullumi qaamasorujuusutut. Assaa soorlu ippoq. Pinnersarimma. Soorlu ippoq. Uanga kingullermik pinnersarama Faktaqarujoorpunga. Ilinnut suna Faktaava? Ja. Arsaq nuannarivakka. YouTuberujoornerlu kakkartoq. Eqqarsaattuunerusut Manchesterikkut taavalu Odensekkut soqutigineruvoq. Isiginnaaralaartuaannarpoq. Allamik faktaqarpa? 2016-imiuuneq nuuppunga Odensemi atuariartoq. Taamanilu Odensermiuuvoq. Suna mamarinerpaaviuk? Kalaallit timmisut appat Midtjysk. Midtjysk. Maani. Singorsaat. Taava massakkut umiartorpunga, sapaatip akunneri sisamat angalaguma, sapaatip akunneri sisamat angerlassuunga. Norge eqqaaniinnerusarpugut, Skotland, England eqqaani, Uulaasiorfiit eqqaanerusaarluta. Annaassiniarnissamut sillimasut. Immaqa una ikkukkutsigu tassa angalaarujuussaaq. Ila. Kommentarertassuusi, kommentarertoqaraangat assut nuannaartarpunga taama. Inga. Aperisaqaraangat nuannaartoqaraangat. Taavalu soorlu privatimi, soorlu Facebookimi allattut, Snappimi allattut, nuannersuartarpoq soorlu qilanaarsimallutik. Ikkussinissatsinnik. Aa, utaqqikatassimasut. Qivi. Assa iluamma. Suna. Soorluliumarlua. Imaaligit. Oqummiuppaa. Ulipiugami ulorianaq. Takuuk. Una panertukasoq kisimi isigivoq. Ulipiunnarmappa. Imaalioriarami. Haa, plummersuaruna. Nå. Aana plumma. Aa. Qassit. Apaqilik. Utoqqaat angisoorami. Pac-Man. Taamaalerusuttarlutit. Ii. Kusanarpallaaq. Aammami immaqa ajorneq. Imaali. Naammassivit? Naa. Imaattoqqaassaatit. Setting spray. Ja, gimme. Piareerpit? Aa. STP. Naamik uanga katikkut taama pikeqqarusuppallaanngilaq. Utorratsigu. Isi ilua. Puigugaqarpunga. Eyeliner. Assut, uigin. Ammuulaarlugu kina qummut qiviarit. Taanna ajorpassi. Illit uani misililaaruk. Qanoq? Una masattoq ataa pillugu. Ukuat imaaliorlugit. Naamik qimmeri. Sunaluarama suna. Sunamiu. Masat una qivi. Aa, una, uanga taamaanneqarnini. Qanoq aamma isikasi. Uku imaattorniassarinnga, uu. Una. Illit taamaalilaannga takussooq qanoq ajornanngitsigisoq. Uissu. Assut maanna iluatigut. Naa! Se. Naamik, taanna uatserpara. Soorlu aappaa imaanngitsoq. Illit sequnneqattaaravit taanna aaqqeqqaalaassavara. Naa. Tassa taanna sussaariga. Aaqqippiuk. Uanga taamaalissiuk. Isimalittussaavara. Sanngunera. Pajapunillutit. Taha. Nike. Aappaalu assigiinnik sanassaatit. Piara takuteris. Aa, imuqaltarra. Suu, uanga aamma aappaa ammuunga. Sikorneqattaaravit. Naammassiumala. Aliikkutaaruma. Isit atai takutilaartigit. Assalerlutimmi. Illimmiuna qillaalasitoqqaaq. Issaq stoffiinnannguaq. Suna stof? Makeup. Ajunngilaq. Aa, kusatsipput. Kumikkusunni. Kusanaq ilaa. Asulu. Ajunngilaq, qujanaq isiginnaarassi, uagut piiapallalerpagut. Takuss. Bye bye. Bye bye.